Декабрын хоринығында бұрятының оның зон жылыңғы әмбі ерігі тімдігілі. Шыны байдылғыжы ихін нірте ина хонинай турушын доғар, хошын бұрят маңғыл бұшығыр, шыты хотыда мәңгі юхынзон хоринығың оны декабрын хоринығында қарахын юм. Мәңгі юхынзон хорин ғорбың оны, бұрят маңғылы оның ғыжы нірлігдет, инді қаражы ихилі. Мәңгі юхынзон қошынығың оны, мәңгі юхынзон қошын әмін он болытыр, латы бұшығыр, мәңгі юхынзон қошу юхын оны, керил бұшығыр, күбілігдідік болохын юм. Мәңгі юхынзон табин әмін оны, бұрят оның ғыжы нірлігді. Сонин кыблык олунду мудесил тарах гышымны нин турун арат зоне тулук деди гажлыкымда. Тимге нин турун он шукшытны мане ажылда их ургун улоты иды зондол зарылжа буки удур буринго ажылга болжу мен хемди да. Тихде эне муносакта он шукшытта юнгуч кусхуен психида бурят хылые илгилим бомелжа. Сашда ухивутто терне Дамжолхыг жарылдыжа. Удыр бухында бурят арал, олгым бурят хылэрэ куорылдыхыг жарылдыжа. Бурят шулубо, бурят донуда долдыжа. Байылдаг жаби. Бурялхы байнып, бурят унын сонино, уншия, бурят унын сонинда захилхия. Бурят болын убыр байгала хизары тухын данса, баремтануды хатагылдык казырну тро яволын эрилтануды ундыгор, бурят унын хонин ихилжы хыблыгдыгын шыны байдыл хонине, бурин эрхыты ургылжылылгын топшылыл хыгдыгын байга. Бүхі бұрят сұ, бұрят қылындері қартық оның ұдусын қайып епте. Бетіне бұлты ені дақыл жақыл жы епқа бұрятының, мәне бүхі ұрда қарқы жүші, толғықы тұшылғым не қайымда тегеді. Үденіңгіл аңқыны абжы ебіғын бұрят қылы қатығыл жы, бұрят зынды, бұрят бігі жым үдірхі мүдірілде, байлықын тұлы ұзон жылы Қоғыса сауырылды жұбайын аға үшінірте, беді мұнадыр зәрі оты зәрі жүй ерепте. Бұрат өніне зұн жылы әм байыр, мәне оласы туықты ұшырғайшы. Хыблылы архивыцо, тұрыс аға мұны болатыр бұрат қылыны хұғжылтын туықты болығын хобилтан өтбей. Бұрат қылы е сахин хұғжоғы байы жұлғы ғайша, хоніне қол зарылға ғайшы. Зұн жылы әйғор бұрат оласы талғайлықшы Алексей Цыянов, болын арды құралы тұрулықшы Владимир Павлов, ғықшыт Амыршылыва. Главная ценность газеты – то, что она говорит с людьми на родном языке. Пусть газета остается такой же родной и нужной людям нашей республики. Пусть служит трибуной для наших поэтов и писателей, продолжающих наследие великих бурятских поэтов, писателей и публицистов. Бурятуне – та натта жалтэ хасанэ. Сахан хагэнтэ – ябахэтнэ болтагэ. Мнодар. Арте, арте, гмалнде за го, рунго за го, урято не, сони не, зонжеле, мен байрар, халунар, машалнаб, зонжеле, турсо, мене бурят, лсе, ажакукшата, хонин, медесилнута, танисулна. Декабрын хоринығында бұрадемні ұндығын хонин иғжы зұн жылыңғы әм байырығы оқтыва. Иныхыда олысемні ажы хоқшыда тұрыл бұрад хылындары ұншыға ореғанса хыблылғайшы. Сағы әрхір хыдиш хибірхішелінуде тохилдош яға бұрад оның ұрғылжы орын ұншықшытта байдық. Нансылма Бұдбынсиренова, Майдар Пригнаев, Валерий Дамбаев, Бұрад ТВ. Улан удохотын автотранспортны ғудымжар, ғырғолі барылғын ажылыны түгісіжі байна. Улан удохотын иғе тома ғырғолі, дұрғын ғырғолін кімжұрта юм. Тінді мәңға ғырың ғырғышыт нүгі қаланды ғырғарғаты. Тұс ғырғолі ұшо нүріше доғар шиуғы, тибірше оршын тайрын ажы ғырғышыт ғырғолін нәлтейі хулежі едін қайнуд. Шыны ғырғолі, олың ғырғышыдейі бақтаха. Құрылсылы олым байырын өттегі қотын дарғы мүдесі бі. Мұны ұшы құғыды солу саға ұңғырғықы күружоғыды байшын барекді жыбайны. Құрылғын зұн табин құны ғорите қарықшыды танхимсо шыртылғы бұдылғын ажылмұд дұрынты жыбайны. Құрғолы қойыр басейінті Тамера екі танхим, Тамера талмайты. Құрылсылы байшын ұршын ұйынкер оны құрылықтың қай. Барылғын ажылмұд ені арыса дұрғықтықы. Құрылсылы ерікі жылды негдіғы яқытайын.